Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Bayu Wicaksono, NRP 0820040081 dari kelas TP5C. Di sini saya akan mempresentasikan hasil kerja saya dari mata kuliah metode elemen hingga, yaitu analisis tegangan perancangan bejana tekan. Deskripsi kasus. Pada bejana tekan yang dijelaskan dalam pembahasan kali ini umumnya digunakan pada fasilitas pemisahan minyak dan gas. Tangki distilasi banyak ditemui pada fasilitas pengolahan minyak dan gas, seperti pada off-take station, compressor station, fasilitas penggunaan gas, gas metering station, CNG plant and power plant atau PLTMG dan PLTG. Vertical vessel memiliki bentuk memanjang ke atas. Biasanya ia memiliki fungsi sebagai separator atau pemisah, atau ada pula yang berfungsi sebagai drum atau penyimpan. Berikut merupakan bagian dari vertical vessel. Yang pertama yaitu head berbentuk spherical, biasa dengan tipe spherical, cell dengan tipe cylindrical, dan support dengan tipe skirt support. Berikut merupakan datasheet dan sifat material dalam perancangan bejana tekan saya. Nama yaitu 42 VD660R dengan tebal sel dan head yaitu 0,375 inci, dimensi sel dan head 120 inci, diameter dan panjang sel yaitu 42 inci dan 99 inci, diameter head untuk spherical yaitu 42 inci, crown radius and knuckle radius untuk dari spherical head tidak ada, head depth untuk elliptical head yaitu 12,6875 inci, tipe support skirt support, dimensi support yaitu 36 inci, tekanan kerja maksimum atau MAWP-nya yaitu 300 PSI, temperatur desain yaitu 400 derajat Fahrenheit, dan jenis materialnya yaitu SA455. Dan untuk datasheet dan sifat material pada sel yaitu tipe cylindrical, massa jenis yaitu 7.760 kg per meter kubik, modulus elastisitas yaitu 200 GPa, rasio Poisson yaitu 0,29, tegangan izin atau yield stress yaitu 2200 MPa, thermal expansion coefficient yaitu 12 mikrometer per meter derajat Celcius. Dan untuk bagian head yaitu dengan tipe spherical dengan massa jenis 7.760 kg per meter kubik, modulus elastisitas yaitu 200 GPa, rasio Poisson yaitu 0,29, dan tegangan izin atau yield stress yaitu 2200 MPa dengan thermal expansion coefficient yaitu 12 mikrometer per meter derajat Celcius. Berikut merupakan desain bejana tekan saya, dapat dilihat di slide. Selanjutnya hasil pemodelan melalui software Salome. Berikut bentuk dari model 3 dimensi bejana tekan tadi sesuai dengan desain tadi. Selanjutnya pembuatan meshing untuk sel elemen. Di sini saya melakukan 4 kali simulasi untuk meshingnya, dan untuk simulasi yang pertama saya menggunakan maxes 0,8 dan minses 2 kali 10 pangkat min 5 dan diperoleh node atau titik 4280 dengan edge 555 dan phase 8556. Untuk simulasi kedua dengan maxes 0,6 dan minses sama untuk simulasi pertama yaitu 2 kali 10 pangkat min 5 dengan hasil node yaitu 5290, edge 562, phase 10576. Untuk simulasi ketiga saya menggunakan maxes 0,4 dan minses sama seperti simulasi sebelumnya yaitu 2 kali 10 pangkat min 5 dengan hasil yang diperoleh yaitu node 8701, edge 598 dan phase 17398. Dan untuk simulasi keempat saya menggunakan maxes 0,2 dan minses
mean size yaitu 2 kali 10 pangkat minima, dan hasil yang diperoleh yaitu Note 31.511, Edge 998, dan Face 63.018. Dan selanjutnya untuk matching solid element. Di sini saya juga melakukan 4 kali simulasi. Dengan simulasi pertama saya menggunakan max size yaitu 0,8 dan min size yaitu 2 kali 10 pangkat min 5, diperoleh note sebanyak 53.892, edge 4.042, face 109.602, dan volume yaitu 151.625. Simulasi kedua saya menggunakan max size yaitu 0,6 dan diperoleh note 54.033, edge 4.039, face 109.088, dan untuk face 109.880, volume 162.074. Untuk simulasi ketiga saya menggunakan max size yaitu 0,4 dan diperoleh note 57.921, edge 4.044, face 117.650, volume 173.684. Dan untuk simulasi keempat saya menggunakan max size 0,2 dan diperoleh note sebanyak 95.554, edge 4.048, face 192.925, dan volume 286.225. Kemudian masuk ke grid independence. Berikut merupakan grid independence yang diperoleh berdasarkan kenaikan jumlah mesh dan nilai principal max yang diperoleh. Kemudian masuk ke kondisi batas untuk proses analisis. Pertama yaitu beban yang diberikan pada vertical vessel ada 3 yaitu uniform pressure, hydrostatic pressure, dan gravity pressure. Untuk uniform pressure yaitu sebesar 2,1 kali 10 pangkat 6 Pascal, dan hydrostatic pressure yaitu 2,99 kali 10 pangkat 4 Pascal. Gravity pressure yaitu 9,81 meter per second square. Untuk yang kedua yaitu tumbuhan yang digunakan adalah tipe fake di bagian bawah vessel dengan panjang area 113,1 inci atau setara dengan 2,873 meter. Fixed area tersebut merupakan skirt support yang dilas pada ujung bawah vertical pressure. Berikut merupakan hasil simulasi untuk sel elemen. Yang pertama yaitu gaya reaksi di tumpuan berdasarkan gambar komputasi software di samping, di mana gaya reaksi hanya terdapat pada area skirt support. Nilai gaya reaksi maksimal yang diperoleh yaitu 294,6 Newton. Selanjutnya displacement. Berdasarkan hasil komputasi didapatkan visualisasi seperti gambar di samping, di mana pressure vessel mengalami displacement yang berbeda-beda pada tiap titik tertentu. Dari hasil tersebut dapat ditarik sebuah kesimpulan displacement paling besar terjadi pada top head dengan nilai 3,303 kali 10 pangkat min 6 meter. Kemudian tegangan. Berdasarkan hasil komputasi software didapat visualisasi seperti gambar di samping, di mana kontur principal stress pada pressure vessel terlihat lebih banyak pada bagian joint area head bawah dengan sel, dan principal stress maksimal memiliki nilai yaitu 5,673 kali 10 pangkat 5 Pascal. Hal ini disebabkan gaya reaksi yang dihasilkan oleh skirt support menempuh vessel ke atas dan gaya gravitasi dan juga berat beban mati tangki beserta fluida menekan ke arah bawah. Dari dua arah gaya yang berbeda tersebut saling berlawanan dan terdistribusikan ke arah sampingnya sehingga mengakibatkan total principal stress dari vessel semakin besar.
Selanjutnya hasil simulasi pada solid element. Berikut merupakan gaya reaksi di tumbuhan. Berdasarkan hasil komputasi menggunakan software didapatkan hasil seperti pada gambar di samping, di mana gaya reaksi hanya terdapat pada area Scott-Charpot seperti yang ditunjukkan panah dengan nilai gaya reaksi maksimal yaitu 2410 Newton. Kemudian displacement dapat dilihat di gambar bahwa nilai displacement yang paling besar terjadi pada top head dengan nilai 0,002036 meter. Kemudian tegangan. Untuk tegangan yang terjadi pada tangki yaitu sebesar 2,501 kali 10 pangkat 8 Pascal atau sekitar 250 megapascal. Berikut merupakan kesimpulan untuk dasar elemen. Berdasarkan hasil analisa numerik menggunakan software didapat beberapa kesimpulan sebagai berikut. Yang pertama, nilai gaya reaksi maksimal adalah 294,6 Newton, 299,2 Newton, 285,2 Newton, dan 108 Newton pada bagian Scott-Charpot. Displacement yang kedua, displacement paling besar terjadi pada top head dengan nilai sebagai berikut. Dan principal stress maksimal memiliki angka yaitu 5,673 kali 10 pangkat 5 Pascal, 5,437 kali 10 pangkat 5 Pascal, 5,655 kali 10 pangkat 5 Pascal, dan 6,979 kali 10 pangkat 5 Pascal pada join area cell dan bottom head. Tercapainya grid independence dengan nilai error yaitu 3,53% dan 3,33%. Dan untuk jumlah mesh yang paling banyak pada percobaan 4, nilai error yang diperoleh yaitu sangat besar yaitu 23,4%. Vessel yang terakhir yaitu pressure vessel yang telah didesain aman karena nilai yield strength yang diperbolehkan yaitu 2200 MPa atau sekitar 2,2 kali 10 pangkat 9 Pascal, sedangkan nilai stres maksimal yang dihasilkan dengan nilai MAWP yang tersedia yaitu 5,673 kali 10 pangkat 5 Pascal, 5,437 kali 10 pangkat 5 Pascal, 5,655 kali 10 pangkat 5 Pascal, dan 6,979 kali 10 pangkat 5 Pascal. Selanjutnya kesimpulan untuk solid element. Berdasarkan hasil analisa numerik menggunakan software didapat beberapa kesimpulan sebagai berikut. Yang pertama, nilai gaya reaksi maksimal adalah 19.450 Newton, 15.500 Newton, 6.350 Newton, dan 2.410 Newton pada bagian Scott-Charpot. Displacement paling besar terjadi pada top head dengan nilai sebagai berikut. Principal stress maksimal memiliki angka sebagai berikut, dan yang terbesar yaitu 2,501 kali 10 pangkat 8 Pascal pada join area cell dan bottom head. Tercapai nilai grid independence dengan nilai error yaitu 1,64% dan 1,07%. Dan untuk jumlah mesh yang paling banyak pada percobaan keempat, nilai error yang diperoleh adalah 0,52%. Pressure vessel yang telah didesain aman karena nilai yield strength yang diperbolehkan yaitu 2200 Pascal atau sekitar 2,2 kali 10 pangkat 9 Pascal, sedangkan nilai stres maksimal yang dihasilkan dengan nilai MAWP yang tersedia dan paling besar yaitu 2,501 kali 10 pangkat 8 Pascal atau sekitar 250 megapascal. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.